me tiro en el sofá, loco. Y tengo al Panther en la cama atrás de mí. Yo estoy tranquilo viendo la tele, bien loco, digo. Bien loco. Y el Panther empieza. Loco, yo no sé si es que estaba haciendo gárgara o se le metió el diablo a ese animal. Y el mal es. Despertate, puta. Hola. Loco, yo dije que se iba a ahogar con la saliva de ese animal. Mientras tanto, Culero. papo, mientras tanto.